happy birthday. I wish nga pag-uban pa ta sa daghang katuigan o magpabilin diha po kag gold. Love you, Kap. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hi, Kap. Happy birthday, Kap. Salamat sa imong kamayo kabuutan og salamat sa suporta sa among pagtrabaho namo adlaw. Tagaan nga taas ang kinabuhi sa Ginoo og tagaan mo piskem palawas og taas nga kinabuhi sa imong adlaw nga natawhan. I miss you, Kap. Happy birthday. Thank you. God bless. The more birthday to comes. Mayong buntag, Kap. Sa akong nakita, ikaw ang pagka-leader nga naya baruganan, mayong baruganan, pagka matinudanon, pagka maayo mo serbisyo nga to sa mga katawan, ilabi na sa mga kabuti. Akong yangko, nalubuayan pa sa Ginoo ang imong taas. Happy birthday! Hi, Kap. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Salamat bitaw kayo, Kap, sa imong magatag na ko chance nga nakauban din nga sa buhat. O ang akong wish sa imong agyo na good health always, kauban sa imong family, kauban namo, ginautunta nga i-guide ka always ni Lord sa imong pagpangalagad sa katawhan diri sa Dunya Consuelo. Have a happiest birthday and happy birthday to you! Hi, Kap! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Kap, happy birthday! Enjoy your special day and God bless you as always. I love you! Happy birthday, Kap Roski! Don't go down! Cha-cha-cha, happy birthday, Ninong, cha-cha-cha, happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ninong. Happy birthday, Pari. We wish you all the best and more birthday to come. We love you. Bye-bye. God bless. Bye-bye, Ninong. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you! I'm Roski. Happy birthday, Kap. You have more birthdays to come. God bless sa imong atibong pamilya. Isip ikaw mo'y amahan sa barangay. Salamat kayo sa imong pagtabang sa mga katawhan. Pag-amuma, uban pang mga buluhaton sa barangay. More candles to blow and more cakes to slice. God bless the buok sa tanang barangay. Happy birthday, Kap! Happy birthday, Kap! Happy birthday, Kapitan Roski Phil! We wish you good luck, good health, and may God bless you! From Doña Consuelo Teaching Force! Yay! Happy birthday, Manay Kap. Thank you sa pagsalig sa kuha as your committee on cultural ug sa uban pa nga mga gihatag nimo sa kuha. More birthdays to come, good health as always, and happy birthday. We love you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Roski, happy birthday. May you have more birthdays to come.
wish you good health, long life, more blessings, and more power. I thank God for you are there for us, especially in times of hardship. Happy birthday, Dong. God bless. Col, maayong kaarawan nimo karong 31. Sinsa jud kay Col, ikaw kadto kay moabroad na pud ko sa Cagayan. Pero Col, sa tanang tabang nimo, tanan nimong pagpasabot sa mua. Salamat jud kayo Col. To more utangs to come and to more blessings, to more happiness in our family. Happy birthday, Dong. So padayon lang ihapon ta sa ato ang nasugdan pagpangalagad, no. Dahil sa pag-ampo sa hagit sa kinabuhi, no. Bisan unsay may tabo, no. Pag-inampo ay importante kayo. Ug nag-ampo pa mi para sa imuha, sa imuhang mga tabang sa barangay. Ug imuhang tahas isip amahan sa barangay. Have many birthdays to come. Okay, pa. Ikaw na po pa. Dong. Una sa tanan, pasalamat ko sa Ginoong na niabot ka ning kayo na sa mong pamilya. Happy birthday, Dong. Pila 31? 31 ang edad? Pila edad? 31, no? 30. 44. 44. Alam ba? Sila Ginoo ko kita. Sige, then kuan Dong. Salamat kayo sa imong tabang, Dong. Salamat kayo sa imuha. Padayon sa pangalagad, padayon sa pagkamaayo. God bless. Happy birthday. Happy birthday ko. Wish na ako naman kay more birthdays to come and good health always. Kana. Okay, sige, sabay-sabay. 1, 2, ready, go! We love you! Happy birthday! Happy birthday, Col!